Abashuubuzi bakwatsire ebipande barikweterera enduuru barikushaba entumwa zaabo aha disiturikiti okutwarayo okwetomboita kwabo ahabw'emishoro eri omu kubabinga omu tauni kanso. Kandi nkakikoraho, naatambura n'ebigyere byangye naaza aharuguru owa tawuni kiraaka, naamubuuza, Bizineesi egi ninkorera omu rubaraza, wangyerekyera 700 n'ekicweka, ninza kugiiha nkahi? Ogwo omuntu w'eminekye, ogwo owa vakedo, ogwo owa gonze, ogwo ow'entura, nomwihiraho ki omushoro? Ati bantu mwe na sitaane neija kubakwata, ati omworo nofa ki nawe? Tukabuuza munonga aha bikwatiraine na n'entaasya ya tauni kanso, baashanga ngu nituza kubaremesa okurya esente zaabo, baatubinga nkahi? Omu kanso with no reason. Hati twayebuuza, mbwenu tibakwenda tubabugane tubagambire? Omu kanso tibakwenda tuzeyo, mbwenu itwe mukatutumira ki? Aba basiimire Ruhanga ahabw'obutakwatagana kwa ba kansara ba disiturikiti hamwe n'aba tauni kanso barikugira ngu bakabaire bari kubi okurugiirira aha muringo ogu abeebembezi ba tauni kanso barikubatwarizamu. Eki nikimanyisa ki? Ngu tukaabaire tufeereire kimwe tuhweireho. Kwonka mbwenu we Ruhanga takendaga ngu abantu be bafe omurundi gumwe. Hati nikyo yaareeteire aba abantu bataakwatagana na ki? Na kanso yaaruguru aho. Bayekiika omu kasengye baagyereka emisoro ngu orikwenda kwapiiringa agyende agire abu yaareeba. Omushoro gw'etauni nookora budget conference obagambira okiika gye nabo ezi waabashoroozemu ezi bikozire na ezi nkuza kushorooza ebi ziraakore. Orukiiko rubaire rwetsirweho eby'okwerinda ahabwa disiturikiti ya Mitooma Okubooreka ebizibu ebiri omu tauni kanso egi ebirimu oburofa n'ebindi beitu tibareebukireho niho meeya na rdc bagambiire aha nshonga egi bati. Eky'okureeberaho nka rutookye nk'oku waagireeta, noshanga twijwize kasasiro. Kwonka tukishanga twine kasasiro, oshanga rutookye turikwenda kugikompeyaringa na n'eishaka eyamara emyaka 30 etwire omu buheereza bw'okushoroza omushoro. Hati bwe baakucwamu enshonga bamazire kutunga ripooti aha nshonga eri omu kyanga bakatuha obwengye bakagamba no there is no need of going down to Rutookye hatakabaireho orukiiko rw'okwengeginga abeebembezi ba Rutookye bakatugambira buzima kiki kyebakufa. Orukiiko rukoreirwe ahagati y'akatare omu tauni ya Rutookye ahu bahendeire bakwatsire ebipande ogundi murundi barikushaba gavumenti okubayamba hamwe n'abeebembezi ba tauni kanso kubakyendeereza aha mishoro. Gashakwa Ben Muhoozi.